Sarı tülpan. Bağçamıznı şeñlendirdi. Pek az zaman qırıq göñlüm eglendi. Yarın sen de qırılacaq öleceksiñ. Öleceksiñ. Bu dünyağa ne içün keldiñ? В минувшие выходные в одном из живописных мест Крыма в Куруузене прошло мероприятие, посвященное памяти выдающейся личности, лидера крымских татар, первого муфтия Крыма Номана Челебиджихана, убитого 23 февраля 1918 года, а также Дню родного языка, который отмечается 21 февраля. В мероприятии приняли участие жители села разных возрастов. Bizim balalarımız ana tilini eşitmege, bizim şairlerimizi bilmege kerekler. Ve onıñ içün biz istedik bu tedbirge episi şairlerniñ şiirlerini sığdırtmağa. Men isteyim, bizim balalar qorqmasınlar ana tilinde laf etmege. Çünki bizde böyle bir şey bar, büyükler aytalar, seniñ tiliñ kelişmey buña, sen hatalar yapasıñ ve balalar qorqalar laf etmege. Men bugün isteyim, balalar qorqmayıp, nasıl bileler, nasıl olarnıñ yüreginden çıqa, öyle aytsınlar, amma ana tilinde aytsınlar. Toğayğa çiçek başı otrayım. В мероприятии «Сары тюльпан» приняли участие дети разного возраста. Все они читали стихи известных крымско-татарских поэтов. Среди них Асан Чергеев, Аблезис Велиев, Ашык Умер, Бекир Чобанзаде, Исмаил Гаспринский, Номан Челебиджихан, Юнус Кандым, Черкез Али, Сейтумер Эмин. Несмотря на сложность произведений, дети прочли их проникновенно и по-взрослому. Qabrimde melekler sorğu sorasa, Azrail tilimni biñ kere torasa, Öz tuvğan tilimde ayt mağa dermen, Öz tuvğan tilimde cırlap ölürmen. Numan Çelebicihan, это писатель двадцатого века, и он написал крымско-татарский гимн Ant etkenmiz. Я буду читать стих Ana tili, автор Аблезиз Велиев, и буду ведущим. Я сегодня играю роль музы вдохновения, читаю стих Аших Умера, и я рассказываю стих о своем родном языке. Родной язык – это язык моих предков, мой язык. Поддержать своих детей пришли и родители. Ağlama sen, ana tilim, öksüz degilsiñ, Sen degil de, sana tilim, başlar egilsin. Menim duam, menim avam, ana tilim, Menim babam, menim anam, ana tilim. Данные мероприятия очень важны для нашего народа. Они очень хорошо сплочают наших детишек, дают развитие им э, и в литературном плане, и в общем. Очень рада, что сегодня мы все собрались, и мои трое детишек также будут читать э, чудесные стихи. Adamlar toplağanda, em bir tilde laf etkende bir ğurur duyam men bugün. Men bek eyecanlandım. O qadar yahşı oqudılar, balalar da, episi. Bek ğurur oldım. Мероприятие, посвященное памяти Номана Челебиджихана в Куру-Узене, завершили национальным гимном.